Inuugujoq, Qanoruumi nutaarsiassiilerpugut, isiginnaarluarisi. Franskinit nunarput sapaatip akunnerata aallartinnerani tikeraarneqarmat nunarput qitiutineqarpoq. Allamik aaqqiissutissaqanngilaq, ilami allamik aamma nunarsuaqanngilaq. Franskit nunanut allanut ministeriata Laurent Fabiusip nunatsinnut tikeraarnermini silap pissusaata allanngoriartornerata kinguneri takoreerlugit taama oqarpoq. Ataatsimeersuarnissamullu COP21-mut Frankrigimi decembarimi pisussamut sakkussaqarlualereerluni angerlamut aallarpoq. Passer le mur de la discussion uniquement intellectuelle. Isit ukua tassa mangaagersut silap pissusaata allanngoriartornerata kingunerisai taama ersaritsigisut takusimanngisaannarpaat. Si on n'avance pas sur les Franskit nunanut allanut ministeriat Laurent Fabius suleqatinilu marluk maanna qanimmut takuniaasussanngorput. Iluliarsuit oqquatungaanukassuugut suersimaarnera tarrillugu. Silap kissatsikkiartorneranik oqartarneq ulloq taanna malugineqarsinnaavoq. Anoraami eqqaassanngikkaanni isseqanngajavippoq. We don't have Eiffel Tower, but we have some other sculptures, sir. Oh, attends, ouais, I'm looking at the picture. I will always have that in my eyes, you know. You have been through that probably in your life. Qaqugumorsuaq qamaniitissavakka. Taama misigisaqarnikuusimassajunnarsuutit puigunngisaannagassannik. Maanilu misigisara ajornartorsiutit paasinerunissaannut assut iluaqutaavoq. Problems. And it's what I've experienced here. Takusat oqaasitalerneqarsinnaanngikkaluartut silap pissusaa pillugu ataatsimeersuarnissami COP21-mi Frankrigimi decembarimi pisussami uppernarsaatissatut sakkussatullu atorneqartussaapput. Sermersuaq aakkiartupiloorpoq, sermillu uukkartartut amerligaluttuinnarput. Tamatuma kingunerisaanik imaq qaffakkiartuinnarpoq. Kingunerilli tamakkua nunarpassuit siuttuisa paasisanngilaat. The difficulty is that, you know, governments are very Nunani tamalaani naalakkersuisut uungaralaaginnaq isigalutik aaqqiiniartarput. Silap pissusaanut tunngatillugu ajornartorsiutaasoq aaqqiiffiginiaraanni piffissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigineqartariaqarpoq. Iliuuseqarnissarpullu paasisariaqarparput, taamaanngippat ajorluinnartumik kinguneqassaaq. Have been very strong there. Laurent Fabius franskillu allat siuttoralugit nunarsuarmi pissaaneqarnerpaat silap pissusaata allanngoriartornera iliuuseqarfiginiarlugu ataatsimut anguniagassaminnik naaperiartussaapput. Nunarpassuit isumaqatigiissinniarlugit naaperiaasarneq tamatigut iluatsittanngilaq. Ministerilli pisut qanimmut takuai naaperiartitsinissamullu piareersimavoq. There is no plan B, because there is no planet B. Allamik aaqqiissutissaqanngilaq, ilami allamik aamma nunarsuaqanngilaq. Franskit qanimmut suleqatiginerulernissaat tikeraartitsinermit ilaatigut isumaqatigiissutigineqarpoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq aperaarput tikeraartitsinermit suut aalajangiuneqarsimanersut imalu akivoq. Una tikeraartitsineq aalajangersaaffiunngilaq. Kisianni nunatta Issittumi atukkatta sunik qaangerniagassaqarneranik taavalu inuuniarnitsinni sunik ajornartorsiuteqarnerput ilaatigut paasititsiniaanertut tikeraartitsineq atorparput. Taama qanoq kinguneqassava? Siullermik uani silaannaap allanngoriartornera pillugu pissutsit qanoq ittorpiaanerat paasititsiniutigivarput taamatullu Issittumi ilisimatusarneq sutigut nunatsinni ingerlanneqarnersoq sammereerlugu piujuaannartitsinermik toqqammaveqartumik aalisarneq piniarnerlu ingerlanneqartoq aamma ilanngullugu paasititsiniutigivarput. Pingaarnertut uani franskit tikeraarneranni EU-p nunatsinni aningaasalersuisinnaanerani periarfissat ilaatigut annertuumik aamma sammivagut aatsitassarsiorneq aalisarneq allarpassuartigullu aningaasalersuinissamut pisariaqartitsinerput eqqarsaatigalugit. Taava nunatsinnut qanoq kinguneqassava imaluunniit sutigut iluaqutigineqassava una tikeraartitsineq? Uani franskit danskillu nunanut allanut ministeriisa tikeraarneranni EU-minngaanniit aamma tikeraartunik akoqarput. Taamaasilluta piffissami aggersumi soorlu assersuutigalugu puisit amiinik EU-mut eqqusseqqusinnginneq annertuumik nunatsinniit sammisarivarput, tassami minnerunngitsumik una EU-p ukiamut puisit amiisa EU-mut eqquteqquneqannginnerisa aalajangersaaffigineqarnerat pisussaammat sunniiniarnertut tikeraartitsinerput una isigisariaqarpoq. Imaappa aamma taakkua tikeraartit puisit amiinut sunniiniarnermut qanoq ikiortiserineqarsinnaapput taava? Soorunami aamma, Tamannami qulakkeerneq pissutsit ataatsimiinnermi. Tassa una pituttueqatigiiffiunngilaq, kisianni siunnerfeqaqatigiiffiuvoq Issittumi pissutsinik silarsuarmioqatigiinnut paasititsiniaanermi qitiulluinnarput nunatsinni piniartut aalisartut minnerunngitsumik innuttaasut silaannaapput allanngoriartornerata malitsigisaanik sutigut kalluarneqarsimanerat paasititsiniutigissallugu pingaaruteqarpoq, minnerunngitsumillu nunatta inuussutissarsiornikkut sutigut piorsaaffigineqarnissaanut avataaniit aningaasalersuiffigineqarnissarput pisariaqartinneqarnersoq paasititsissutigissallugu. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Nuup Kangerluani Qooqquni angutit sisamat qamuteralaat atorlugit tuttunik qunusiarinniitigalutik malersuisimanerat politiinit maannakkut misissuiffigineqalersoq Nuummi politeeq Poul Petersen KNR.gl-imut oqarpoq. Angallat takornarianik ilaasulik Qooqqunut sapaatiummat tikimmat ilaasui kummiporinik ikaassorneqarnerani angutit tuttunik qamuteralaat taamatullu qimmit atorlugit unngorisut assilineqarsimapput. Kuultit tallimat, sølvit qulingiluat, taamatullu aamma bronzit qulingiluat, tassa ujammit katillugit 23 sisoraatini sangusaarnermi Danmarkimi pissartanngorniunnermi Norgemi Hafjellimi ingerlanneqartumi NS84 Nuummiit peqataatitaqarnerminni pissarsiarisaat. Unammiffik nalinginnaasumi takineruvoq sivinganerullunilu. Taamaakkaluartoq NS84-ermiut unammilluaqaat, NS84-ip siulittaasua Jens Bertelsen Qanoruumut oqarpoq. DM-imi, tassa Danmarkimi pissartanngorniunnermi NS84-imiit unammisartut 21 peqataapput. Nuummi alianartumik arfininngormat ullaap tungaani pisoqarpoq. Nuussuup ilaani paarnani inissiat quleriit ilaat ikuallappoq. Ikuallannermullu angut 23-nik ukiulik ajunaarpoq. Aqaguanilu angut alla aamma 23-nik ukiulik ikuallannermi ajoqusernermi kingunerisaanik toquvoq. Pingajuallu 21-nik ukiulik napparsimavimmit angerlaqqammerluni. Pisoq alianartoq pillugu inissiap ikuallattup qulaani ineqartut tuparujussuarsimapput. Igaffik taarpallaaqimmat saaguarakku paasivara ikuallattoqartoq, qernertuinnaagami taavalu inneq takusinnaalereersimallugu. Tanja Kvist Markussen arfininngormat ullaap tungaani qannguluppalummit iteqqaarsimavoq. Tanjallu uini itersarpaa, tuparujussuaqqagamili paatsiveeruteqqasimavoq. Tassanngaanniit atisalersorniarsarigunga tupannermullu atisakka nalulerlugit sumiinnersut. Qissasiinnarpunga uima ikiorpaanga. Arfininngormat Nuummi ajorluinnartumik pisoqarpoq. Nalunaaqutaq ullaap tungaani 9.43 Nuummi politiit kalerrinneqarput maani paarnani pikani ikuallattoqartoq. Arfininngornermi ikuallattoqarnerani angut 23-nik ukiulik toquvoq. Ippassarlu aamma angut alla 23-nik ukiulik aamma toqulluni. Tanja Kvist Markussen uinilu ikuallattup qulaani pikani najugaqarput. Alianaqaaq uggornaqaaq taamatut pisoqarmat. Annaasaqartut misiginneqatigeqaakka assut. Ajoqaaq taama inuusutsigalugu taamatut pisoqarmat. Eqqugaasorpassuillu taakkuinnaanngitsut uaguinnaanngitsullu nalligeqaakka. Ikuallassimasup eqqaani najugallit maanna Hotel Hans Egedemut inissinneqarput. Tassanngaannarlu angerlarsimaffeerunneq eqqorneqartunit imaannaanngilaq. Nukittuniarsareqaanga kisianni tarnikkut ajoqaanga. Taanna matoqqatipparput ikuallaffiusimasoq kisianni uku sinneri ajornaquteqanngitsumik taakku. Okay. Pisoq alianartoq pillugu politiit maanna Puja anillassinnaanani misissuileruttorput. Massakkut utaqqivarput toqusoqarsimatillugu timinik misissuisartut tikinnissaat. Taanna unnugu tikissooq, taava aqagu aallartissooq misissorlugit taakku toqusimasut timaat. Ikuallanneq annertummat immikkut ilisimasalinnik misissorneqartariaqarnerarpoq. Danmarkiminngaanniit aamma immikkut ilisimasallit ikuallattoqarsimatillugu misissuisartut taakku aamma tikittussaapput. Taava taakkua aamma suliassaat, taava inerniliinissaat taanna aamma utaqqivarput. Tikereriaruni taanna isumagineqassaaq. Ikuallattoqartillugu alianartumik kinguneqartoqarsinnaasarpoq. Putsumilli kalerrisaarutit ikuallattoqarsinnaaneranut pinaveersaarutaallutillu pinaveersaarutaalluarsinnaasut Qeqerisartumiit oqaatigineqarpoq. Putsumut kalerrisaarut taama nipeqarpoq. Qanorliuna atorneqartussaq? Tassa nalunngilara pisiarineq batteriilerlugu nivinngartagaapput. Illumut ikkullugu qilaamut taava pujoq ima takkukkaangat taanna nammineerluni aallartittarami. Ikuallattoqalissagaluarpallu kalerrisaaruteqartilluni pinaveersaartitsisoqarsinnaavoq. Atagulu kalerrisaarummik atuinissamik Qeqerisartumiit ilitsersuutitsilaarallarta. Pisiarineqaninngaanniit pisariitsoraarsuit ikkussornissaat. Puuani ilitsersuuteqartarpoq qanoq ikkunneqassanersoq, sumullu ikkunneqassanersoq. Aajuna maluginiutaa Putsumut imaluunniit ikuallattumut siggartaataa aana. Taava batterimik ikkuffeqarpoq. Taava amerlanerit 9 voltimik batterieqartarput. Ikkuteriarlugu. Una. Ikkukkaanni. Taava skruerfissaqarpoq aajuku qilaat marluk. Skrueriarlugu tassa matuinnassaaq tassa una piareerpoq. Putsumut kalerrisaarutit assigiinngitsuupput. Kalerrisaarut iganermi aallartittoorsinnaasarpoq. Taamaammat inimi imaluunniit sinittarfiup eqqaanut inissinnissaa innersuutigineqarpoq. Kalerrisaarutinnguarlu una. Pinngitsoorsinnaanngilarput taamaattumik peqarnissaq. Pissutigalugu inuunerani akikinneralaarsuuvoq una. Pisiniarfissuarmut uteqqilaariarta. Putsumut kalerrisaarut nippaareqisoq. Pingaaruteqarpoq tassa tamassi sillimisariaqaratta. Kikkulluunniit eqqortissinnaapput ikuallattoornermi. Taava aamma inuunerput erliutsigu peqartariaqarpugut. Isumaqarpunga inissiaatileqatigiiffimmi najugallit inissiaatileqatigiiffiup ikkussuiffigisaagaqaanga tamakkuninnga isumannaassaaq piniarlugu. Pingaaruteqartorujussuuvoq illut tamarmik taamaattoqarnissai. Ilissi nammineq peqarpisi? Uagut nammineq peqarpugut. Neriuppunga inuit aamma amerlasuut taamaattunik peqassasut. Taavalu nalunaarusiamut qangali utaqqineqarsimasumut saassaagut. Meeqqat atuarfiini suli ajornartorsiuterpassuaqartoq Atuarfitsialak pillugu nalunaarusiami saqqummeqqammersumi atuarneqarsinnaavoq. Nuna tamakkerlugu meeqqat 8000-ingajaapput. Ilinniartitsisut 1080-iullutik. Ilinniartitsisorpassuilli nalunaarusiornermi taamaallaat 26 procentii, tassa 286 misissuinermi peqataasimapput. Nalunaarusiamilu suli ajornartorsiuterpassuaqartoq paasinarsivoq. Meeqqat nunatta siunissaraat, taakkununngattaaq ilaavoq Paninnguaq Gabrielsen, Nuummi Ukaliusap Atuarfiani atuartoq. Atuariartornera malinnaavigaarput. Paninnguup atuarnini ilinniartitsisunilu nuannaaqai. Siunissani pillugu ini atuartitsiviusoq ornippaa. Siunissamimi ilinniarsimasunngussagunni atuartariaqarpoq. Atuarput nuannarivara, kammalaatikka tamaaniikkamik. Taavalu ilinniartitsisut oqaloqatigilluarsinnaallugit. Sunngornissanimi Paninnguup aalajangiutereersimavaa. Imaattoq film- og tv-produktionsteknikerinngorniarama, taava Danmarkimukassuunga atuariartorlunga. Polar bear is not a proper noun. Paninnguaq isumaqarpoq atuartitseriaaseq maanna pitsanngorsimasoq. Siornatigummi ilinniartitsisut sulinngitsuukulanerusimagaluaramik. Siullermik immaqa soorlu fritimeqattaaginnavipput kisianni aaqqinnikuuvoq. Very rainy tomorrow. Sumiluunniit atuaraanni ilinniaraanniluunniit ilinniagassat avaqqunneqarsinnaanngillat. Qaqutikkut ilaatigut kisianni qaammatit tamaasa stililiaqartarpugut taavalu ilinniagassaqartarpugut ilaatigut naammassinngikkutsigu taava ingerlaarluta suliarisarparput. Meeqqalli tamarmik Paninnguaq Gabrielsenitut siunissamut sinnattuugaqarneq ajorput. Nalunaarusiamimmi erserpoq meeqqat atuarfianni atuartut sisamaagaangata taakkunannga ataaseq arlaatigut sumiginnagaanini pillugu atuarnerminut ajornartorsiuteqartartoq. Erseqqissaatigissavarpullu ilanngutassiami takutinneqartussami assittarineqartut sammisamut attuumassuteqanngimmata. Piisorliua. Meeqqat atuarfianni atuartut sisamaagaangata ataaseq immikkut ikiortariaasartoq paasinarsivoq. Atuarfiit ukiumuinnaq 100 tikillugit sumiginnagaasorisat pillugit susassaqarfinnut nalunaarutiginnittariaqartarput. Hame. Tamannalu ilinniartitsisunit ilissarilluarneqarpoq. Ilinniartitsisunngoqqaarninni soorunami malugisaqartarpugut. Kisianni amerlakuluunngillat, soorlu immaqa klassip iluani ataaseq marluk. Taamaannakkut immaqa tassami. Soorlu 20-issimappata tallimat missaanniissapput. Amerliartorput. Killilersuilluni. Meeqqat immikkut ikerfartortariallit ilaat atuartitsinermi ilaatigut akornusarsuisinnaasarsinnaanerat ajornartorsiutaasarpoq. Maani atuarfitsinni maluginiartaqaarput. Atuarfimmi initoorujussuusarput. Soorlu klassip iluani aallartinniarnerit allallu tamakkununnga akornutaarujussuarsinnaasarput. Ukua atuarusussusillit annerusumik samminerusinnaagaluarlugit uku sumiginnak piffissaajaatsigisoortarpagut. Colin's ball is red. Meeqqallu ilaat assigiinngitsutigut sumiginnagaasuusartut ilinniartitsisut isumaqarput. Sumiginnaaneq imaaginnannginnami imerajuttuugaanni akisussaaffimmik tigusisinnaaginnakku. Kisianni aamma angajoqqaaqarpoq atuisuunngikkaluarlutik sumiginnaasut, soorlu assersuutigalugu ila innajaartitsinngikkuni ullaakkut inortuisitsisarinik ilinniagassanik immaqa ikiuinngikkunik. Aamma imerajunngikkaluarlutik immaqa angajoqqaat ulapittorujussuit. Aamma meeqqatik ila sulerujussuarlutik pisimagunik meeqqat aamma sumiginnarsinnaasarpaat angerlarsimaffimmi. Immaqa angajoqqaat qasillutik meeqqaminik piffissaqanngitsut. Ilinniagassalerisimannginneq sumiginnaanermut aamma takussutissaasarpoq. Atuartut qasulluni atuariartoruni immaqaluunniit ullaakorsiorsimanani ilinniagassalerisimanaниluunniit aggerini ingerlaannaq sunniuteqartarput, aallartitsiniaanerit, inerterinerit, paasititsiniaanerit, piffissartornalaartorujussuuvoq, pilersaarusiornikuugaluarluni kinguarsaataasarput. Meeqqalli kisimik ajornartorsiuteqartanngillat. Ilinniartitsisummi ilaat suleqatigiissinnaanerat aamma aqutsisut ilinniartitsisullu akornanni attaveqatigiissinnaaneq atuarfeqarfinni ajornartorsiutaasartut suli siumorneqartarpoq. Naliliinermi assuarineqartut arlaqarput. Soorlu ilinniartitsisut imminnut suleqatigiissinnaannginnerat ilaatigut qaqilerneqarpoq. Aammali aqutsisut ilinniartitsisullu akornanni attaveqaqatigiissinnaannginneq ajornartorsiutaasoq qaqilerneqarpoq. Ilinniartitsisullu isumaqarput angajoqqaat atuarfinnut peqataanngippallaartut. Illuatungaatigulli angajoqqaat ilinniartitsisut pillugit isornartorsiuiarlutik. Isornartorsiorneqartuni maluginiagassat ilagaat ilinniartitsisut sulinngitsuukulavallaarneri angajoqqaat naammaginngikkaat. Tamatumalu kingunerisaanik meeqqat tiimit aalajangersimasut iluanni atuarfigisussaagaluagaat unitsiinnarneqartarmata. Ilinniartitsisut sulinngitsuukulanerat illoqarfinniit illoqarfinnut assigiinngillat. Nalunaarusiamili takuneqarsinnaavoq ilinniartitsisut sulinngitsuukulapput, taamatullu ilinniartitsisut taarsaarnerujussuat ajornartorsiutit ilaattut eqqaaneqarpoq. Nalunaarusiaq pingasunngormat saqqummersoq pillugu IMARK-imi siulittaasoq, tassa ilinniartitsisut peqatigiiffiata siulittaasoq Sisu Torp aperaarput nalunaarusiaq sumut qanorlu atorneqarsinnaanersoq akivorlu. Una nalunaarusiaq arlalitsigut atorsinnaavarput, siullermik isumaqarpunga ilaasortagut oqaloqatigisariaqarigut uani ukua nalunaarusiap inerneri qanoq ittuusut. Uanimanna siullerpaamik Nuummi ilaasortarisagut oqaloqatigalugit aallartippagut, taavalu tassani aamma inerniliussat inassuteqaatillu pillugit aamma oqaloqatigiit aallartillugit. Taava aamma Naalakkersuisoqarfik KANUKKA uagullu isumasioqatigiilluta ingerlatsisariaqarpugut uani tikkuarneqartut qanoruna pitsaanerusumik iliuuseqarfigisinnaagigut anguniarlugu. Tassa arlalissuarnik suliassaqarpugut. Una ilisarisinnaaviuk angajoqqaat oqaatigigaat meerartit atuanngitsuukulasarnerat, tassa freeqattaartarnerat assuarigaa? Tassami taanna tusarsaasarpoq, taanna tusaanngitsoorsinnaanngilarput. Taava taamaattoqarsimassappat suunukua peqqutaasut paasiniartariaqarpagut. Taavalu taakkua siunissami qanormitaava annikillisarniarlugu iliortoqarsinnaanersoq aamma aqqutissiuullugu, ilaatigut immaqa suliffigissaanerit aqqutissanut ilaasinnaapput, taavalu aamma allat periarfissat misissorlugit ingerlatsisoqartariaqarluni. Tassa uuma nalunaarusiarsuup oqariartuuteqarpa sulinissarsi pitsaanerusariaqartoq? Una nalunaarusiaq tamatut piumaffiginnippoq uatsinnut, kommuninut, naalakkersuisoqarfinnut, angajoqqaanut atuartunullu. Taamaattumik taamatut uparuaateqarnera isumaqarpunga tamatta akisussaaffittut tigusariaqaripput, taava tassanngaanniit suliassartaa ingerlallugit. Sissut Dorph, qujanaq apersorsinnaagavit. Taavalu naggasiutigisassatsinnut. Filmip Idealistinip siullermeerluni takuteqqaarneqarmat isiginnaartut nikuillutik ersaattaapput. Filmimi inuttaasup Poul Brinkip ima isikkoqartup Pituffimmi timmisartorsuup nakkarnera pillugu ukiorpassuarni qulajaasimavoq. Takutitseqqaarnissaq sioqqullugu soqutiginnittoqarluarpoq. Filmertoqanngilaataani Qaanaamit ilassinnittoqarpoq. Ilitsersuisoq pissangasoq filmi ilisaritippaa. Men da vi så fandt ud af, at måske kunne der være en mulighed for en premiere, Filmi Kalaallit Nunaanni takuteqqaarneqarnissaanut periarfissaqartoq paasiakku nuannaajallappunga. Suliami sallunerpassuit pillugit tusagassiortup Poul Brinkip qaqiliinera filmimi oqaluttuarineqarpoq. Atomimik sakkussiat pillugit nunami maani salluliornerit. Altså, den her historie, den handler jo også om at kigge på et af de sådan mørkere kapitler i vores fælles Oqaluttuarisaanitsinnimi kapitali taarnerpaat ilaat oqaluttuarineqarpoq, tamannalu oqaluttuarineqartariaqarpoq, ajunngitsumik ajortumilluunniit tunngagaluarpat. Jeg ved ikke, hvordan I har det. Jeg står her og bliver en lille smule indigneret. Hvis ikke vi kører den her historie nu, så er der nogle andre, der gør det. Vi går med den. Det var mig, der fik den der opringning fra Poul Nyrup. Danskit ministeriunerata salluliutaasartut pillugit taamanikkut nassuertariaqalernerani Lars Emil Johansen Naalakkersuisut siulittaasorivaat. Filmi tamarmi uanga isumaga malillugu pisimasumik ersarissumik oqaluttuarpoq. Aammalu eqqaasitsivoq qanoq alianartigisumik pisoqartoq Danmark Kalaallit Nunaatalu akornanni. Qanoq salloqittaaneq annertutigisimasoq. Aammalu Danmarkip Kalaallit Nunaata naalagaaffeqatigiittut oqaatigisartagaanni pisoq qanoq amiilaarnartigisoq. Vittus Qujaukitsoq ajutoornermi nammineerluni ilaquttaminit annaasaqarsimavoq. Akkaata saleeqataareernermi kingorna kræfteqalerpoq. Filmi ima piviusorpalutsigaa, soorlumi tassa piffissami kingumut qiviaannarluni pisunut akuusutut allaat misiginarluni, taamaattumik tassuunartaatigut tiguartinnartorujussuuvoq. Nå, hvor spændende. Ilitsersuisorlu qisuariaatinut nuannaarpoq. Fordi den blev ligesom modtaget på mange forskellige planer, det oplevede jeg. Altså, det Assigiinngitsutigut qisuariarfigineqartoq misigaara, tamanna takusinnaavara inuit issiallutik isiginnaarneratigut, oqiliallaqaangalu naammassineqarmat angusaqarfiummallu. Det skal vi også nok klippe ud. Men næste gang, så må den godt lige sidde i skabet, fordi ellers så tager det hele med. Filmi Ilulissani, Sisimiuni Nuummilu aprilip qulingiluaaniit takutinneqaqattaassaaq. Illoqarfinni allani takutinneqassanersoq suli inissivinngilaq. Qanoruumiit nutaarsiassiinerput naammassinialerparput, nutaarsiassat allat knr.gl iserfigalugu malinnaavigineqarsinnaapput. Ajunnginniarisi.